Pulano Zoto Koguro Kotama Diary Channel ni Biwarsukno Lamsugo. Dini dok dibagai hanghai na hai Kotama tifai kwa Kotamangka. Koroksa bukuk ni bini live bini lango je mistake khai mane hai kewa je bini joto lokorok ni kok bini friend rok ni kok tai bini ma babu ni kok no sudo puido chai oi koroksa salano puido chai oi bini live kotor bini man mani hai kewa mistake khai mane okothamana botini sakbai thangana share khai ka ang bino okothamano ang norok no share khai khna nai norok puilani simi paithak jara khaloi khnai tongri aw okothamangke 2016 bishini Angke bukuk angke bukep no fano hamza marok riyako bo angke to sikli shock drop si haifano breki belakino nai tho angke bukuk no nugui khorokse sala hamza ka angke bukuk to shaimeyako haifano asala bini kamini khorokse haina dara ringo tabo kamini angke bini yakti obukuk no shar holta tabu sanatangke bini kamini khorokse dara ring mane asala no ke as jibono hamza nai sala Menurut ayah songai ta, enggak kena habini kami ni darah ring mana salah bonus sasata, menai kalau salah bay hamzak di, ani friend belakin borok kaham, tidak kene, enggak abu hukat nuja kasalah no, kebo sauta care kaya ta, ang tabo hamzak marok kriya ama herok ni sata, ani live ang kemangkuk foriwi sukses kai cakirok mana siang hamzak nai ama herok nai, anak ma babu ni imang nang pura kai nai ama herok ni bo, kok fifira gurita care kaya ta. Gasala ke bono nuke belakena hamza gota ge bini kamini khorokse bini darano raiba songnani bini khuktai obroino kok kasarota ga buhuke to care khaya nga salchake habukho bini takhu bukhuni no bokaile fanda thangmani nga arbo asala bono nukhata ga tebo hamza ka ga fruke bini kamini bini dara jasala raiba songmani bini thani obroini phone number nakha ga nawoi Avini jika kami bini darano fontai bonus sini kelak nai obukung call kaya angke phone number hangke uze bona hamzak nai chalani ar kok sana hingke oje kami oje bo dararing mana salata goborono thepai renan jeska pano angke faita go khorang busi manja hangka prokeno avini darak laine saka manai an friend ono belai kana hamzago nang bo kisa kok saine di kok simpan sai tong ri ni bo request kaya angke bo once goi dah no time pass klik kok sai dongana ne amai ne ba asal sime truk asla bai kok sana ni chengkha be kok sate hako siklible bakha boglang ma samoi angke kok sate bakha hamzak mangai thangka angke kabangma jepro hamzak mani asla bai kabangma bin friend ok saiman ka angke bonusao asla ba tomong hamese bo kabangma beri rok tubui nogot telangai kagi rohru satok pitok klai rok ni kabang ma bin friend rok bono saka haifan bo believe khaya asalani koksimin bo believe khai tongota ngatai habukung no bin friend rok obo bosao ni chala belake borok hamia tablet rok sao swag rok nongo omti rok ni sao ngka bukuke buini kok no believe khaya ta puito cheta an salam tirok ngla khanai tabini buskao ke kaham kanu phonogui tongo swag rok ningya tablet dok samarok nugya ama heta ge buisa haino sango sakangna bagam tiruk sana ama hebo wan sukuta asiga salana hamjagi tongota angke teibo proman bo maya probu maya kho je asala bin basango je tablet samarok haidiba angke bin buwa bu saiman ka tabuk oborini obukhuni buwa bu hasango ngo sala bai sakangna bagi belaino sai tokha haifano bukhu kubui hamjak mani bagi bo asalana Asaka hamzago ngana bo tam khlaikia bini buwa fawna sagangna naimani bagai bo bin buwa fana khibi nau khuya karai asalani nogo thangpaikya angke khari thangon hincinata angke obukhune bin buwa fa sagangna bagai naina thangka go bukhuk finally naya mane asaka chalana hamzago ngan bin buwa fa tui manlia gabarano tongkha angke obukhune buwa fa bo basajengno kok sukhanani malia tubi manlia angkaba borwo basajekhnai nijini sajekhnai nasiklia thanglia phailia nogro sitoklia ama hingi tongkha go buhuga to bina hamza masalani nogon tongoi tongkha gabine hamza masala suni nukhungo hangke o bini hamza masalani shoishi buma hangke thoikya ama hangke bini buma matoi hangke
bini bufabo thuikya ge bini ma buwa ma to shimi khorra tongta hengke oje chala hengke bini bufa thimani bufani bodala chakri mankha hengke o chala nogo khari furuke bukhungno bini je bakrajuk je matoi abo saikhna re hanta nongo salabai tongoi da manaba nong thangpai di jara tongsini bo kabang ma brino nogo to bukha paithago ko satok pitok khlai butok khlai ri rohro mai bakhe sar pajana brino nogo to tui satok pitok khlai nogo fifiro rohro nong tongoi da manaba babai nong jara tongsini kifili thani rohne bujokta je bini bakrajung matoi no hanchene ta kabuni yakulokhe kubu kubuino buikok samarok nangra rekha obukuk to hasalabai kaisan nogo tongoi tongkha hangke basuk prai bisa mahero hangke afrika truk hasalani tomong saimanka kubukuino bui samani tablet ok samarok bo je bokhok rok mankha hangke choang nangmarok saimankha hangke choang nama office rok khlaimeya duty rok khlaimeya hangke afrun simino truk walai mung phaiya khoroni bisingo hangke truk bui samarok bini friend samarok osalani tomong hamia tablet chau marok truk mane kubuino hnei bo puito chakha bukho ge salbrumno walai suglai bono satok pitok khlayo nogo thangai rang nai di rok hnei bono satok pitok khayo ta hangke bukhok to bini bagise bini buwa bufano yakari phaimani bobor buwa bufana thangai rang sanangai ba rang nai di rok hnei salbrum bono buho to go mahai satok pitok khlaijamang bo phaithago hangke tam khainai je bini bakrajung matoi samano kogrok nangkha hangke abo bini je abo satok pitok khaijau bin bakrajung bo oje bini hamjang masala bai matoi ble hangke phaithago hangke abini matoi bakrajung ako bini basaise kri khangka ba bo bini nogo thangpai kya bukhok saisung salbrum no salabai satok pitok khaijago no phaithago ke bo yok suglu yangai bo anu khungno khibiwi bo fan nogo ma phaikya gafur ke buang bhaw tam khaisinai basajuk se hingka ba jesek bana nasle di basajuk je satok pitok khai jamaro nogoi wa bhaw bono nogo ma sitoka hangkena habukhu bin ma babuni nogo phakyang kana basla bite contact na raglia asla bono kabangkuno request khaikya haino hai kifli favidi nai fewa bo mini phone dono receive khailia hingka bo tabo bono wansugo afro kabangkung no bini friend ok bono saka ochala tablet chao suak nango borok hamya nangabai bahike gadal kha bokawang ma brino dukar kha abai rokni saka pinma babu bono asuk no saka haifono bo pinma babu ni kogrona bini friend ni kogrona puito chaioi osalana asuk no kubi bakhabai hamjage puito chawoi bini live bo kotor mistake khaika abai ni bo saksa wansuka bino bini manmamni kothamarok no bo ana share khaika au sini live rogo sung kabang kuno mahai pati mong patio mahai mistake khayo haibana chung jesuk live mistake khai asano sung saramong mano aboni bisingte au habukuni birman mamne kotha man rogoi viewers no musasuk sanamo sung hangke comment box thangai typing khaide ar tomono rosin channel ka talangi tangkaba please subscribe khaidi tai kaham nang like te share khainan tapok di jotron hambai